Sisimiut nunatsinni illoqarfiit annersaata tullia nunatta kitaata sineriaaniippoq Qeqqata Kommunianiilluni nunatsinnilu inuit qassiunerini nalunaarsukkat naapertorlugit 2021-mi Sisimiut 5622-nik inoqarpoq. Aalisarneq piniarnerlu Sisimiuni inuussutissarsiutit pingaarnerit ilagaat namminersorlutillu suliffiuteqartut arlalissuit aamma tamaaniipput. Aamma pisortat sullissivii arlallit tamaani inissisimapput. Illoqarfillu ilinniartoqarfiummat teknikkumut ilinniarfik KTI aamma tamaaniippoq. Inuusuttorpassuit ilinniarfigisartagaat. Illoqarfiit ineriartortut assigalugit aamma Sisimiuni ineriartorneq ingerlajuarsimavoq illoqarfik alliartorluni sanaartorfigineqartarlunilu. Suliffeqarfiit sanaartornermut tunngasuni suliaqartartut ilagaat Rambøll Grønland A/S Nuummi Ilulissani Sisimiunilu immikkoortortaqartoq. Sisimiunilu immikkoortortaqarfia paasisassarsiorfigalugu René Fleischer aallakaatitami matumani pulaarparput. Rambøll Grønland A/S-imi sulisuuvunga, siornaak aallartippunga tamaani Sisimiut immikkoortortaqarfiani. Pingasuuvugut, kalaaliinnaavugut taama oqassagaanni. Pingasuunitsinni tunuliaquttagut tamatta assigiinngitsuupput. Uanga maskinmesteritut ilinniarsimasuuvunga. Inuk Titussen arktisk ingeniøritut ilinniarsimasuuvoq. Taavalu Lasse Christiansen bygningskonstruktøritut ilinniarsimasuulluni. Suliagut assigiinngitsitaajaalaartarput tamatta immikkut pisussaaffeqartutut suliassagut ilaatigut assigiinneq ajoramik. Uanga soorlu Sarfamut tunngasuusinnaapput taavalu aamma sanaartortitsinermi aqutsineq. Taamatullu assigisaanik ukua suleqatikka aamma tunuliaqutaat misilittagaallu aamma aallaavigalugit sanaartortitsisuni aqutsineq ingerlattarpaat aammali titartaanerit, allatullu kisitseqqinnerit. Rambølli sanaartornermut tunngasuni nunatsinni sumiluunniit suliaqartartuugami maani immikkoortortaqarfimmi sulisut Sisimiuniiginnaratik nunatsinni illoqarfinni allani nunaqarfinniluunniit sanaartukkanut attuumassuteqarfigisatik suliaqarfigisarpaat. Tassami aamma taanna nuannequtaasa ilaat sineriak tamakkerlugu soorunami suliassat sumiinnerit apeqqutaallutik, maani sumiiffigisatsinninngaanniit peqataaffigisarpagut. Soorlu Rambølli Nuummi allaffeqarpoq, Sisimiuni aammalu Ilulissani. Kisianni suliagut illoqarfinni allaniikkajuttarput aamma. Soorunami sumiiffitsinniittoqartarpoq kisianni aamma sumiiffigisatta avataani suliassanik tigusisinnaasarluta. Taanna periarfissaajuaannartarpoq suliassap qanoq aamma isikkoqarnera apeqqutaalluni. Ukua nutaaliornerit, sanaartornerit nutaat ingerlassinnaasarpagut aammali kisianni aserfallatsaaliinerit ingerlassinnaasarlutigit. Sisimiuni arlalitsigut sanaartortoqartoq illoqarfik angalaarfigigaanni takuneqarsinnaavoq. Tamakkulu ilai suliffeqarfinnit allanit Rambøllitut ittunik suliaqartartunik suleqataaffigineqarput. Sanaartukkalli arlaqartut Rambøllip suleqataaffigai. Sulianut ilaavoq ilaatigut peqqinnissaqarfiup allilerneranut atatillugu sanaartorneq taassuma nakkutiginera aammalu malitsigisaanik taassuma iluani ataatsimiisitsinerit ingerlattarneri sanaartortut peqatigalugit. Taassumalli saniatigut suliarisagut aamma Sisimiuni politeeqarfiup allilernera iluatungaatalu aamma aaqqissuuteqqilaarnera peqataaffigivarput. Taassumalu saniatigut sanaartorfigissaanerit, ilaatigut erngup aqqutaanik pilersitsinerit, kiassarnermut aqqutik pilersitsinerit, kaapilinik suliaq ataaseq ilaatigut tamakkuninnga imaluunniit aamma peqataaffigivarput. Sanaartukkani ingerlanneqartuni Rambøllip nakkutilliisuuffigisaasa ilagaat piginneqatigiillutik inissialiortut najugaqarfissaat inissiaqarfiit marluk Sisimiut avannaatungaani Saqqaani inissisimasut. Andelsboligen sanaartortoqaraangat nakkutilliisussanik toqqaannarsinnaasoqartarpoq, taavalu uagut uani taamatut toqqagaasimavugut. Taava sanaartornera tamaat taamaasillugu malinnaavigivarput. Taamatut sanaartortoqartillugu sanaartortitsisut kissaataat malillugit aammalu sanaartortut suliaat malillugit nakkutigalutigit ingerlasarpugut. Taamatut suliaqarnermi soorunami piffissaq sivisooq ingerlasinnaasarmat aamma ataatsimiinnerpaaluit ingerlassinnaasarpagut. ukua suliarineqartut ajunngitsumik suliarineqarnersut malitassat malillugit aamma nakkutilliisuuffigisarlutigit. Aammalu ullut tamaasa taamaanngippat ulloq allortarlugu taamatut nakkutiginninneq aamma ingerlattarlutigu. Ataatsimik isitsinerup saniatigut. René aperiganni sanaartukkap sananeqarnerani nakkutilliineq qaqugu tungaanut ingerlanneqartarnersoq akivoq. Naammassippata isumaqatigiissutaasimasoq malillugu killissarititaasoq minngaanniit suliat ajunngitsumik naammassisimaneqarnerat qulakkeerutsigu taamaasillugu tassa naammassissaagugut suliassarput. Aamanna Sisimiut illoqarfiata kujasinnerusortaani kitaatungaa illoqarfiup alliartorfissaata ilaatut takorloorneqartoq taamaammallu sanaartorfigissarneqareersimasoq. Nunamik sanaartorfigissaaneq Rambøllip suliaanut ilaasarmat Renémut apeqqutigaara nuna sanaartorfigissagaq sanaartorfigineqalersinnagu suut naammassisariaqarnersut. Aqqusineq sanaartorfissap tungaanut suliarineqartarpoq. Taassuma iluaniittarput aamma Sarfamut aqqutit, erngup aqqutai, attaveqaatinut aqqutit, aammalu uani ilaatigut pineqartumi aamma kiassarnermut aqqutit. Taamatut sanaartorfigissaanermi nammineerluni kommunip pilersaarutaani illoqarfiup alliartornissaani piumasaqaatigineqartarput taakkua. Taavalu taamatut suliaqartoqarniartillugu uagut Rambøllimi nakkutilliisutut ataqatigiissaarisutullu sanaartortut sanaartortitsisullu sinnerlugit najuuttarpugut. Taava taamaattoqarniartillugu ataatsimiisitsinerit, attaveqaqatigiinnerit ulluinnarnilu suliat ajunngitsumik suliarineqarneranut tunngatillugu naapertuuttumi suliaanersoq misissullattaartarlutigu. Uani massakkut pineqartumi Qiviarfimminngaanniit eqqaaveqarfiup tungaanut, eqqaavimmut aqqutit tungaanut aqqusinniortoqarpoq. Taava takorluugaalluni piffiit marluk sanaartorfigineqarnissaa ukiuni tulliuttuni qaqugugaluarnersoq piareersarfigalugit tamaani taamatut aqqutinik piareersaasoqarpoq. Isikkivigivataartumiippoq, immamut qanippoq, kujammut isikkivik, imaq imungarsuaq isikkivilerluni najugaqartussanut tamaanilu najugaqartunut assorujussuaq alutornarniarunaqaaq. René suleqataalu nakkutilliiginnartanngillat, suliaannullu ilaavoq sanaartorfiup isumannaatsuunissaa, soorlu Sisimiut peqqissaaviata allilerneqarnerani sulisorpaalussuit isumannaatsumik avatangiiseqarnissaat qulakkeersimasussaavaat. Sulisorpassuaqarpoq, sulisut taakani aamma isumannaallisaanikkut illersorsuuteqarlutik sananissaat aamma isumannaatsumillu suliffimmi iluani atugassarititaqarnissaat aamma taakku suliannut ilaasarput nakkutigisatsinnut. Allaffimminiittarnermik saniatigut sanaartorfinnukarlutik suliap ingerlanneqarnera malittarisaritsik René oqarpoq. Soorunami allaqqunneqarsinnaanngilaq, sanaartortut imminerminni ingerlagamik aamma malitaqaramik titartakkat taavalu assigiinngitsutigut aalajangersakkat projektip iluani. Taakku soorunami eqquutsinneqarnissaat uagut nakkutigisassarivarput. Taamaakkami ullut tamakkiasinnaasarpagut, ullut tolleriaassinnaasarpagut alakkaqattaaginnaavillugit suliap aamma ingerlanerata malinnaaviginera ajunngitsumillu suliarineqarnissaa eqqarsaatiginerullugu. Sanaartugaq sunaluunniit aallartinneqartigani sorpassuartigut pilersaarusiorneqaqqaartarpoq, soorlu qanoq akeqarnissaa, qanoq sivisutigisumik sananeqassanersoq, qaqugulu naammassineqassanersoq. Aningaasallu sanaartukkamut atugassat tamarmik missingersuusioreerneqarsimasarmata Renékkut nakkutilliisutut sanaartortitsisut aamma sanaartukkamik suliaqartut ataatsimeeqatigisarpaat. Sapinngisamik sanaartornerup ingerlanerani aalaakkaasumik ullut 14-ikkaarlugit ataatsimiinnerit ingerlattarpagut, killiffissiooqatigiinnerit, sumut killippugut, sumiippugut, sumunnarpugut, susoqarpa ilaatigut eqqartorlutigit. Kisiannili ukua ulluinnarni attaveqatigiinneq aamma pingaalaartorujussuuvoq, sanaartortut aammalu uagut sanaartortitsisut sinnerlugit nakkutilliisuusugut suleqatigiilluarnissarput. Immitsinnut ullut tamaasa attavigiissinnaasarpugut taamaanngikkaangat attaveqatigiilaarluta, sianerfigeqatigiilaarluta pisarpugut. Sanaartorfimmi aqutsisuusoq taannaakkajunnerusarpoq attavigisarput taava taassuma soorunami sulisut uagut apuussassaqarsimagaangatta taanna aqqutigalugu apuussisinnaasarput sulisorisaminut. Sanaartugarli pilersaarutigeriikkaniit piffissap ingerlanerani allannguuteqarsinnaasartoq Rene oqarpoq. Sanaartukkap ingerlarnga allanngorsinnaasarpoq. Ilaatigut piumasaqaatit allat takkuttut imaluunniit sanaartortitsisut piumasaat allanngornerani imaluunniit assersuutigiinnarlugu assaanermi immaqa itinaarivallaartoornerit ilimagisaminngaanniit itineri. Tamakkua piffissamik kinguaattoortitsisinnaalaartarput aammalu immaqa ilaatigut suliassat qanoq annertutiginerit apeqqutaallutik piffissami sivisunerusumi atuiffiusinnaasutut inissittarput. Renep assersuutigisaa assaanermi nuna itisuumik assattariaqalersimasoq pilersaarutinik allanngortitsinermut peqqutaaqataalluarsinnaavoq. Peqqissaaviup allissutissaata toqqavia manna issortalerujussuugami nunap iluani qaarsoq angutserlugu assaangaatsiartoqaqqaarpoq. Nunap matuma qaarsortaa nunap iluani atsingaatsiartumiimmat tassanngaanniillu qummut nuna issuinnangajaalluni. Soorlu aamma Tusassip allakkeriveqarfia, Eqqartuussivik aamma Pissassarfik sananeqalermata nuna assangaatsiaqqaartariaqarsimavoq. Taamatut assaasoqarnerata nalaani takuarput Sisimiut tamanna qiterpasittuani taagutsigu, sanaartorfigineqallattaarnera ukiuni kingullerni malugivarput nuna samungangaatsiaq assaqqaarlugu aatsaat qaarsoq tikinneqartartoq. Uani aamma peqqissaavimmi taanna nalaanneqarami. Aamma eqqartuussiviliortoqarmat aammalu manna Tusassip illua suliarineqarmat aammalu Pissassarfik suliarineqarmat aamma taamatut samungarujussuaq assaallutik suliaq ingerlanneqartarpoq. Taanna piffissami soorunami tigusingaatsiartarpoq. Sanaartukkalli aamma allanik peqquteqartumik kinguaattoorsinnaasarput nunatta avataani pisunit aallaaveqarlutik. Sorpaaluusinnaapput soorlu nalaannikuuarput corona pileruttormat killilersuinerujussuaq aamma atuunnikuuvoq, suliffeqarfiit arlalipparujussuit taanna malugivaat. Kinguaattoorutaasinnaasartunut aamma tassa ilaapput massakkut nunarsuatsinni pissutsit ingerlaartut, atortussat, sanaartornermut atortussat, ilaatigut ukiualuit matuma siorna sungiusimasatsinniit allatut inissittoqarami nunarsuatsinni, suliffeqarfissuit taamatut sanaartugassamut atortussanut nioqquteqartartut sivisunerusumik piniarfigineqartarneri malunnarami. Taamaasilluni ilaatigut sanaartorneq aamma kinguaattoorutaalaarsinnaalluni atortut ukua utaqqineqarneri pissutigalugit. Taava taassuma saniatigut aamma Ruslandi Ukrainemut saassussivoq. Taakkua aamma arlaatigut killilersuisunut ilaapput. Ilaatigullu aamma taamaattoqalernerani sanaartugassanut atortussat akitsortut. Taava taamaattoqartillugu aamma ila akit qaffasippallaalersimappata imaassinnaasut aamma sanaartugassaq arriillisinneqalaartoq taava naammassinissaa immaqa sivitsorneqarluni. Imatut toqqaqqinnaartumik taanna uani peqqinnissaqarfiup allinerani peqqutaanngikkaluarpoq kisianni kinguaattoorutaasinnaasut taamatut taalaarpakka. Nunarput ukiullaraangat sanaartornermik suliaqartunut aamma kinguarsaasinnaasarpoq. Imaakkami illu sananiagarput sunaluunniit silamik peqqutilimmik ilaatigut aamma sananera sivisunerusinnaasarpoq. Apeqqutaalluni suliaq sumerpiamiinnersoq. Soorlu assersuutigalugu uani toqqaviliornermi illullu suli matuneqannginnerani sila apeqqutaasartorujussuuvoq, ukiup qanoq ilinera apeqqutaasartorujussuuvoq. Ukiuunerani soorunami anorlersimappat, nittaarujussuarsimappat, peqqutit taakkuusinnaasarput aamma immaqa ulloq taannarpiaq suliffissaraluami immaqa akunnattoortitsisut. Taamaasillugu kinguaattoorutigineqalaarsinnaasarluni. Illuatungaatigulli illup matuneqareernerani sanasullu sanaartorfimmiittullu allat sulisut illup iluani suliniarnerminni sila apeqqutaatippallaarneq ajorpaat. Kisianni uaniinnerusarluni sulisut, silami sulisut, silamik naalagalerujussuusarput. Peqqissaaviup allissutaata saatunginnguani peqqissaavimmut attuumassuteqanngitsumik allamik aamma massakkut sanaartortoqarpoq aamma assaavigineqangaatsiartariaqartumik. Soorluli kisianni ukununnga allanut saniliinut illunut sanaartorfigineqarnikunut sanilliullugu soorlu ikkannerulaartoq. Uanerpiarli sanaartukkami alla siunnersortiupput titartaasuullutillu. Sanaartugaq sunaluunniit titartakkat malillugit suliarineqartarmat Rambøllimi sulisut titartakkat aallaavigisarpaat. Rambølli siunnersuisarfittut ingerlavoq aamma titartaasartuupput. Titartakkat sanaartortup aallaavigisai uagut aamma pisinnaatitaaffigivagut takusinnaavagut. Taakku aamma malillugit atuuttussaatinneqartullu malillugit taakkua sananeqartussaavoq. Taava taamatut sanaartorneqarnerani soorunami sanaartornissaanut iliuusissat tamaasa pivagut. Taakkulu aallaavigalugit sanaartortitsisoq sinnerlugu nakkutilliisuulluta. Aamma taakkua malillugit ingerlavoq. Piffissalli ilaatigut, tassa taanna ilaatigut siuliani eqqaagiga sanaartortitsisut allatut immaqa illup aggornissaa allatut aaqqissuunnissaa ilutigalugu kissaateqaraangata soorunami allannguuteqalaartuartarpoq kisianni tunngaviusumik malippagut taakkua titartakkat. Sisimiuni peqqissaavik siusinnerusukkut napparsimavimmik taasarlugu sungiusimanerusarput allilerlugu ukiuni kingullerni sananeqarpoq, titartariikkallu soorunami malinneqarput. Una napparsimavik 1957-imi apriili qiteqquttoq atulerpoq. Ukiullu ingerlaneranni nutarteriffigineqartarsimavoq annertunerusumilli allineqarani. Uku assit Samuel Lennertip Facebookimut ikkussaanit tigulaagaapput Jens Christian Madsenip atuakkiaani Sli og Slippimi allaatigisameersuullutik. Tassa napparsimavik sanallugu 1955-imi nappaanersiorneqarmat assilineqarsimasut. Tassa peqqinnissaqarfik maani Sisimiuni allilerneqarpoq quleriinnik. Sanaartugaq imminermini angilaarpoq, tassami aamma nutaajuvoq, nutaatut allilernera suliarineqarami. Taava ukioq manna naammassiniartussatut pilersaarutaavoq. Massakkut uani isigisarput kiilerimik taaguuteqarpoq, tassa imaappoq aqqusinerminngaanniit ingerlaannaq iserfigeriaannagassarput. Taanna kiilerimik taaguuteqartipparput. Taamaasilluni iseraanni torsuusakkut taava tamaaniissaaq kigutileriffeqarfik. Sisimiuni kigutileriffik maannamut ukiorpassuarni Minngortuunnguup Atuarfiata illorsuartaani inissisimavoq sulilu tassaniilluni. Peqqissaaviulli allissutaa naammassippat tassunga nuunneqassaaq. Kigutileriffik ininik assigiinngitsunik suliarinnittuusinnaasunik peqartussaavoq. Soorlu massakkut kigutileriffik nalunngisarput aamma ineerakkaartarput. Uani aamma taamaappoq. Taamaasilluni annertunerusumik kiileritut taasarput tassaajumaarpoq kigutileriffittut atugassaq. 2018-imi Inatsisartunut ilaasortap naalakkersuisunut apeqquteqaataa tunngavigalugu peqqinnissamut naalakkersuisoqarfiup taamani oqaatigisimavaa Sisimiuni peqqissaavik 20-nik siniffissaqartoq uninngavimmi pingasunik perusuersartarfeqarluni ataatsimillu uffarfeqarluni taamaammallu ullutsinnut naleqqussartariaqarmat allilerneqarnissaa taamanili pilersaarutigineqalereersimasoq maannalu allissutaata qulaa peqqissaavimmut atasussaq sananeqarpoq. Stueetagiatut taasarput tassa imaappoq taassuma iluani imminermini peqqinnissaqarfimmut massakkut pioreersumut atasuusussaavoq. Tassani torsuusaqartussaavoq massakkut peqqissaaviusuminngaanniit iserfigineqarsinnaasoq. Taava tassuunaarluni ilaatigut ernisarfik, ilaatigut aamma suliarinnittarfiusussaq uninngasarfillu tassani piusussaavoq. Ineeqqat arlariikkaarput aggulunneri taamaapput taanna pisariaqartitsineq malillugu taamatut aggugaalluni. Taassuma iluani soorunami ilaatigut allannguuteqartoqalaarnikuuvoq sorliit qanorlu siunertallit sorlermiikkumaarnersut taanna ilaatigut isumaqatiginninniutinut aamma soorunami ilaasarpoq. Piginnittut piumasaqaataa malillugu. Sanaartornermut tunngasunik suliaqartartut ilaata Rambøll Grønlandip Sisimiuni immikkoortortaani suliarineqartartut ilaat paasisassarsiorfigilaarneri tassunga naavarput. Tallimanngormat marsip 22-ani Arctic Circle Race ingerlanneqalermat sunaaffa René Fleischeri arpaqataasussanut ilaalersoq arpattussallu aallakaangajalersut naammattoorpara. Oqaluttuarpoq ujakkaarutinik sisorarneq misilereersimagaluarlugu imatorsuaq misilittagarinagu. Taamaattorli nunarsuarmi sisoraatinik oqilaniunnerit sakkortunersaannik oqaatigineqartartumut misileerusulluni piukkoorsimavoq. Ungasissutsimut sorlermut ilaalerpit? Takinermut 160 kilometerimut. Aatsaavissuarlu ilaaniarlunga pissangasorujussuuvunga. Aatsaavissuaq, soo. Sungiusalaarnikuugama neriuppunga ajussanngitsoq, isumalluarpunga. Aatsaat taama isorartutigisumuulerpunga. Sumut pilerilersikkamik massakkut ilaarusulersillutit? Malinnarilaartarnikuugama siusinnerusukkut, taamaalillunga aamma soqutiginninnera annertusiartornikuummat Sisimiunullu nooqqinnikooriarama iluatsillugu qanimut peqataasinnaagama qujamasuppunga. Tapersersorneqarlungalu aamma Taseralimminngaanniit. Piareersalaarneqarnikuugavit imaluunniit sungiusalaarneqarnikuugavit, qanoq sungiusartigigavit? Qaammat kingulleq una ataaseq sungiusarnerulaarpunga isorartunerulaartunut naannerusunullu. Iluaqaaq kisianni aamma qasujaallilaarnikuusorivunga. Massakkut aallarnissannut taava qanoq piareersimatigalutit misigisimavit? Pissangasorujussuugama ajornavianngilaq aamma silaqqinniarami seqinersuullu nuilinnguatsiarunarluta. Neriuppugut silami atugassarititaasut aamma atorluarlugit naapertuulluarumaartoq. Arlaannik nalunngisannik ingerlaqateqalerpit? Ilisarisimasaqaaluppunga. Kisianni qilanaarinerpaavara meeqqakka aqagu tikissammata, taava tassa tikissimaleruma tamaaniittussaammata. ACR-imi arpaqataasimasut oqaluttuarisaannarpaat pikkunarnerarlugu. Ingerlanneqaraangallumi sakkortunerarlugu peqataasut ilaat maannaannaq uniinnarsinnaasarput arpannerlu naammassinngitsoorlugu. Renéllu 160 kilometeri tamaat ingerlaarfigissallugu siunnerfigereersimagamiuk neriuppoq uniinnassanani. Taanna perusunnanngitsorujussuuvoq aamma naammasserusullugu naammasserusukkakku. Perlataaruteqarnangalu apuussinnaaguma tassa qujanaq. Sukkaniutissanngilanga ingerlarujuussaanga.